Direct tong, hai tong maya bole. Hingke? Mono. Biko, biko, biyang ba bon, bon, nok, nok ne. Ha? Mokha bin. Jotono kongnwi kongnwi twijak. Twmaro kok sabo. Gari. O bukhukni obo na. Koijon tongmani? Borok soijon. Soijon. No, phaija hamla kisa. Jotono sinijak, sinijak, jotono sinijak. Abo Tulasikar ni se, sinaroni. Omo to Tulasikar no kwlai bilai no. Asrambari ya. Asrambari, Asrambari. Obo no ta. Tulasikar mungya kami borok rok tong. Kom borok. Jo dor giya, mor giya hwnjak Hindi bai. Thik ase. Case no hai kini khlai. Thik ase. U mabari rogo, sebaro tajak ba. Poroborti chwng nainai. Je bisingo je hapainai no mahinai rwngwi narwkdi. Poroborti chwng nainai. Bai Sukurmone. Thik ase. Bai Sukurmone. Kiri cholaya, thik ase, hai kiri cholaya. Puilano ninda janogo, omo kono bhabe uchit ya. Bishes khlai bo to bar bar sao chwng thansa nai. Je borok bujakha bo bahai khe bo bai thansa wngnai achuknai ba. Thansa hamjakmani bisingtwi thansa wng mano, samungni bisingtwi thansa wng mano. Chwng o elakani amchaini development ni bagwi lama nango. Ek juge ek songe kok sakha hwnkhe chwngno kisa lama ridi, abo thansa phaio aro. O jaga kunu community hall nango. School o jaga o chini bo jaga jani abo, community hall. Thik khe saimaya. Chini bibhinno jaga je Ekolobbo Bidyaloi, abo taratari khlai di. Ek bakye chwng sakha hwnkhe aro unity phaio. Kintu bulai omo hai iye khlai to unity phai maya. Ar bo asole bini dolni upore control kwrwi kha. Chwng sai mano bini bibhinno kormirok chwngno sao, bo nijeno afsus khai tongo bini kormirokni aro. Ang omo hai tai bisi din abo mane netritwo rima wngla kha, bini bwsak chaiya, ang bairi thana nango, ani kok khwnanai kwrwi kha. Kisa hinkhe no bini kormirok bini aro thangwi saphu. Hai hinkhe lang tongliya nwng bai. Onek chwngbo sai mano bini dolo tamo wng tong. To kajei ang abono sana muchungo je BJP ekta Sarbo-Bharatiyo dol. Chwng jotesto chwng nijeno chwng control o narwgwi tongo. Chwng chini power no misuse chwng khaina naiya. Tasara chini jonojatirok sob somoi shanti priyo borok. Sohoj sorol chini thinking. Chwng tabuk development naio, abo wngkha chini borokni main kok. Tale o development ni bagwi jeta nango, abo to chini montri mohodoy bo sakha. Chini lama kolma twi hor abo to chwng rino tongo. Jemon chini twi gram gram rina bagwi jeta Jal Jeevan Mission wng tongo. Bibhinno abo hai scheme ni madhyome chwng development no khai tongo. Taile gonotantrik odhikar na? Raj amolo ekta kok. Omo gonotantrik odhikar. Bobo to gonotontro no bisas khai no tini vote bwchai MDC wngkha ble. Ekta party ni mukhiya ble bo to. Taile democracy no jodi sai mano hinkhe democracy o jekono borok ni odhikar bo tongo, ang bo dolo thangwi abo khainai samung tangnai. Taile bui to aboni somadhan kwrwi. Onek rajnitik dol no nukha chwng bumani itihas o. Koidin tiki kha. Public abono nai tongo. Tiprasa rok tabuk jotesto rajnitik bhabe socheton. To o elaka o tini oro hoitoba onek, onek IPFT bo tongmano, Motha bo tongmano, BJP bo tongmano. Kintu koyekjon tongo bini abo hai, abono bo control khainani dorkar. To ang usukno sanai, bo jehetu a dolni supremo, Pradyut ji aborokno naina nango. Bo to sao bar bar Delhi bai kok sanai, constitutional solution naio. Tale JP Nadda ni sobha, bo ekta Sarbo-Bharatiyo Sabhapati. Bo bai chini jonojati somajni chini hukumu, mukumu, laibuma ja tongmani ADC ni tamo somosya tong. Chwng to aro ei jonojatini MP, MLA, montri, MDC, taibo morchani netritwo, chini even IPFT ni netritwo malaikha ble. Chwng je malaimani abo chini somaj, dopha, hodani bagwino sabli chwngbo. He deba? Agami dino ADC no taibo rang rinai sabo chwng. Taibo aro gonotontro no taibo kaham khe protista khainani kok sao. Aro taibo panchayat system no taibo strong khainani chwng kok sai tongo. Financially support, agi to kwrwi 15 Finance Commission tabuk jebabe chwngno direct rang ri tongo VC rogo, abo bai kamung tongo. Abono taibo chwng Sangbidhanik babe taibo bahai khlai chwng abo sujog riman. 125 tomo Songbidan songsodhon khlai chwng abo empowered khena nai tongo. Tele omo to Tiprasa birodhi ya bole, Tiprasani bagwi no. Nwng nini demand khai tongo ta, nwng buphuru Tipraland mane abo to chwng nai tongmaya bole. Chwng Eklavya Vidyalaya ma khainai tribal welfare minister ni department ni bisingtwi. Chwng twi ma rinai DWS ni bisingtwi. Hor ma rinai chini electricity department ni bisingtwi. Chwng health facilities tei bari rina nangnai chini PSU rokno, PS, primary health center, aro rogo chwng doctor rina, nurse rina, bithi available khaina nangnai bwle. He deba? Taile chwng buphuru manai maya, aboni age bo chini onek kisu khaina daityo tongo. Abo khai tongo chwng. Abono to bondo khai maya. Taile bulai toklai ba abo wngla. Nije yo khaimani. O jaga tongya kho. To baki jaga rogo police bo rutuk tongo. Police bini kam khainai. Karon je duskriti bo to bumani pore kharnai no, sababik. Ebong details to rikhana nichoi o elakani bo. Bini bumung thikana iye. Kuno na kuno din to romjaknai. Police nichoi samung tangnai, karon police. Pradhan Mantri kok sawi no chini sarkar policy chwng abo thik khlai. Taile nwng solution bahai khe manai, nwng to bini aro thangna nangnai. Bini sawano nwng jebabe abo khai rikha, mane bibhinno jaga lama kasirina naikha, hadul kok rikha, omo hai attack khai rikha. Abor bo tamo sa welcome bo janokha. Taile chwng tamo no romnai, bo ekdike welcome bo sao, onnodike bini kisu gunda no norok bui mano hinwi hai di sakana. To abo thik ya. Kaje democracy no biswas khai hinkhe, jodi Bharat ni Songbidan no bo eto saimani tongkha hinkhe, omo bo saimani dorkar, gonotontro, byakti odhikar tongo. Ang bo rajnitik dol khainai. Hinkhe sir Pradyut Kishore, action tongna nangmani, je omo hai attack tattack abo thik ya, ang support khlaiya. Ekta kok bini bukhukni nokhorya. Bo abono sana nangmani bini kormirokno. Sir, bini to welcome bo Nwng dabi khaidi. Nwng borok welcome khai, tamo khai chwngbo nukjak. Kintu nwng achugwi to kok sana nangnai bwle, tali sabai achuknai? JP Nadda bai o Narendra Modi bai no achukna nangnai bwle. Nwng Delhi o thangwi upai de tong. Chwng chini para kamini kormirok jodi Khumulwngo jomai thangmaya hinkhe nwng Delhi bahai khe thanai? Delhi ni a Prime Minister ni office nono bahai khe khulok rinai ba? Abo uansukna nangnai bwle. Ta kaje gonotontro no bujikha hinkhe gonotontro ni je ortho, meaning, definition abo bujina nango.